АлхьамдулиллахӀ, хеттарш до. Иштта керста махкахь, керста нахана юкъахь шаьш лелаш, иштта хила ву аьлла хи даьххира шаьш. ТӀаккха цо хьаеана хила йолуш йолу кружкан чохь хи мел йира шаьш. И кружка керстанегӀий хилча, тӀаккха цу керстанегӀа ведар хир ду, оцу ведар чу хьаэцна хилча шайна хи мелча мегар дуй те бохуш къовсам хиллера шен аьлла. Цу хьокъехь вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна дӀахӀоттар хила долуш долу цхьа хьадис хьахор ду вай. Иштта уьш хи доцуш цхьаьна бисинчу хенахь, иза хи дохьуш йогӀуш, мушрик йолуш йолу цхьа керста зудчунна тӀе нисбелла уьш, цуьнгара хи а даьккхина, цуьнгара даьккхина долуш хи царна ламаз эцна, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша шен бух болуш, охьаза тӀетовжа йиш йолуш долчу хьадисангахь билгалдаьккхина ду. Цундела уьш керста балахь а, церан цхьа хи молуш хилла йолуш йолу пхьегӀа, иза нажас яц, цу тӀе хи маларх, тӀаккха галдаьлла хӀума дац. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла.